Ja siis, kui ühel heal õhtul peale seda ühte head õnnetust see minu ettekujutetele punaste huultega meditsiiniõde minu poja lahases jalga hoidis seal voodi peal või diivani peal. Noh, ma ei oska seda tunnet kirjeldada, aga mingisugune nagu rahu tuli hinge, et äkki ikkagi on niimoodi, et minu silmad näevad selle ilusa paari ära. Ja noh, nagu siis mõned kuud hiljem tulid, ma tahaks teile kedagi esitleda. Kui mina sind esimest korda seal rohelisel koolipingil nägin, ei osanud ma arvata, mis elul meile varuks on. Vastupidiselt sinule ei arvanud mina sellest hetkest midagi erilist. Aga õnneks sina teadsid. Ja peale seda päeva muutus kõik. Mitte kunagi varem ei olnud tundnud ma sellist elevust ja põnevust. Ja isegi kui arvasin ja väitsin endale, et oleme lihtsalt sõbrad, olid mul alati sind nähes liblikat kõhus. Liblikad ei ole õnneks kuhugi kadunud ja heast sõprusest on välja kasvanud meie armastus. Luban olla sulle parim abikaasa, sõber ja vajaduspõhiselt ka massöör. Luban alati olla su kõrval nii headel kui ka rasketel aegadel. Luban hoolitseda sinu eest ja kaitsta sind iga oma viimse keharakuga. Ma ei ole kunagi milleski nii kindel olnud, kui selles hetkes siin ja praegu. Ma ei jaksa juba ära oodata meie koos algavat ühist tuleviku abikaasadena. Ma tean, et meie sinuga oleme teineteisele loodud ja nüüd lõpuks oleme siin koos oma pere ja oma sõprade ees. Ootan põnevusega, mida elul meile pakkuda on. Üks on aga kindel. Ainult sinuga koos tahan kõike seda avastada. Armastan sind kõige rohkem.